ngo okay murakaza neza kuri YouTube channel ya Nyara Official kubezna mu ngwanyu iradukunda Jiva. Uyu munsi nabazana YouTube channel 21 zikunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, ibiri buze kubatungura cyangwa se biri buze kubatangaza. Shiri Silver Foundation na Moriox Kids mukunda cyane biri mwahangaha. Reka rero dutangire kuri YouTube channel ya 21 ariyo bita Narababwiye TV ya Tycoon, ifite subscribers 96,000. Iya 20 niyo bita Isibo TV ifite subscriber 200,000. Giye gukomeza ni ya kangaye ubwo ni ya 19. Ya 19 niyo bita Buri Kantu na Buri Nguni ifite subscribe 294 subscribers. Ni benshi. Ubwo ngo tugiye komeza kuya kangaye ku ya 18 bita Mitsutsu Empire ifite subscribe 342 by'aba subscribers. Ya 17 rero tudatinze Kiraman Empire 17 ifite subscribers 386. 16 Moriox Kids 408 by'aba subscribers. Moriox Kids 16. 15 TV1 Rwanda's ifite subscribers 555 by'aba subscribers. Nyakso Comedy 14 Nyakso Comedy 564 subscribers. 13 Inyarwanda TV 673 subscribers. Mwari mwaba dash TV 12 688. 11 Mama Urwaga 694 subscribers. Giye gukomeza kuyakanga 10 The Choice Live 702 by'aba subscribers. The Choice Live. Chita Magic ya 9,755 by'aba subscribers 5,755. Bruce Melody 8 subscribers 850 by'aba subscribers. M Irene 921 by'aba subscribers. M Irene Murinda Habi Irene. Uwo bita Shiri Silver Foundation ya 6,952 subscribers. Ni Yitegeka Garatian muzi cyane nka Papa Savi 973 ku mwanya wa gatatu. Mwanya wa kabiri ninde rero? Nako ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa kane turasanga Isimbi TV 1,500,000. Mwanya wa gatanu Isimbi TV. Ku mwanya wa kane nako ni Isimbi TV. Ku mwanya wa gatatu ni Rwanda TV 1,031,000 TV Rwanda. Ku mwanya wa kabiri ni Rocky Entertainment 1,038,000 subscribers. Arusha TV y'igihugu. Ku mwanya wa mbere Red Blue G 1,052,000 by'aba subscribers. Red Blue G congratulations ni yirenze pe. Nawe hanga nimbari yindi YouTube channel twibagiwe iyo bita Ila Official, iyo imaraho genda uyirebe kuri subscribe. Gusa izi nizo YouTube zikomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Ndakora cyane mu ngwanya dukunda Jiva. Nimba rero twibagiwe tubwire muri comment. Ciao.